e-toetuste maksed . Lihtsad , kiired , paindlikud . Projektiraha saamise alus on kulusid või tegevusi tõendavad dokumendid , mis tuleb esitada e-toetuse keskkonnas . Kuludokumentide sisestamine on lihtne . Iga dokumendi jaoks on süsteemis üks rida . Neid saab sisestada nii käsitsi kui importida failist . Just nii , nagu mugavam on . Esitamiseks valmis kuludokumendid liiguvad allkirjaõigusliku isiku kinnitusega edasi menetlusse . Muudatusmaksete osas teeb raha liikumise kiiremaks . Dokumendid tuleb esitada samamoodi nagu varem . Kui aga seni moodustas mitu kuludokumenti ühe maksetaotluse ja kõigi kulude korvamine võis ühe dokumendi täpsustamisvajaduse tõttu viibida , siis nüüd liigub iga dokument eraldi ja neid menetletakse ükshaaval vastavalt vajadusele . See muudab kogu protsessi paindlikumaks . Enamjaolt suunatakse kuludokumendid maksmisele . Vahel suunatakse mõni dokument põhjalikumasse kontrolli . Sel juhul väljamakse viibib , aga ainult selle dokumendi osas . Kui tekib küsimusi , võidakse kuludokumendid toetuse saajale täiendamiseks tagasi saata . Siis saab toetuse saaja dokumenti muuta ja uuesti esitada . Ilma et viivitus mõjutaks ülejäänud kuludokumentide väljamakseid . Nii korvatakse kulud lihtsalt , paindlikult ja kiiresti .